Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Kalei me afaise le wa madiu matko inga wa leilo po fe ama se pupi te ma awa ke poli cha wa faila insure ashe yo ka wa ba iphone fang fa sha ulo fe me fe ya ulo na ke fanga venga ngar fam ma sha ka ma la faila insure Ke pongi se ku mai san mai ola ese kala ol nga sa faila insure ko inga ke ni sa nga ku mga media ko ite pa e wi lisa ya ile insure ko inga se yo la ka he usu ai ol ofisa ma ave pepa madiu O lawin siwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua e tua iai le whanau e tina po te mao le ainga. Mai mawhai o na taunu no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Ale mwhailo sau ka koe ko wha makana. na o ke polo le fai le lo se wala E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. O whainga taia o e ona tausa ilisa tupe mō maliu, whai poiponga, a onga le whanau, ta avale, ho o se whare fōu. isa chahu maua lo na kamba wa vili ma ngai le wa maua kopi manguele ka pungia kopi ro pe maua ngai A whio mai nei loa le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wawi. oi le saka ko le whainga ruenga Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Minska lauli al mali ko fa pe foi la suga le tau sim tanga luega ya e afio mai tala mai ao lu mangi ya misalo leo la maka ya fa mo le ka ko kumalo fa ka merkas ya ole kala le malenga fa lol Ole aule koe seu ka whiringa le ngā. Ai ole au seu makakuanga. Ai ole a ka whai ko pe ia le ka maloa ngari whaku le la kaua.
Ai whaki mangalo le awa le kamaloa salimulianga. Awa o lele ua mapo e le kiesa. Awa o lele ua e pa ia. Whaakala le lei. O lea ua suaku le sunga i le kaikai o le sauginga. Le sunga i le tausimtanga ruenga. Pa ia wha le malo. O lea ua e aku. Le fionga i le mingiskao ki ngā makamai kai e ou le wha moe moe. O lea wha ua fio aku le fionga i le lauli le mani koa. O le kai fongo le komiti wha foe. Fio aku foe i le fionga i le kamao lo kako i kumalo. Le Whekalainga i a mangu le leua. O pa ia masa. O lea ua kiki kongo i kua o vai alangei. O pa ia ua le fio makai o le kama le fale. Ai whape foi le fio le makua i a pakawave. Alala kai lo la ko lua i ngā makua i a ko manga ua unge mo la ainga. Ko ala ma kiu fea. Upu ia ke oe le malai. Pa ia foi a wale pea ma vai kanguku. Le fioanga e fio ai fo muingali kupu fia usoli ma kama pa. Ai le gaka i lea le kawaiku ma le sauwhainga ma kua o mamaru ngā. Ma saa ngā o le kako i kumalo whawhai pule. O Faleata ngu mele kasi. Ai le gaka foi leo le pai o le kako i kumalo. Ala fua singa bonga mo moa kua efu loa. Kua ngai mako se. Ia ai whapea foi ia vai koloa. Ai ai leo le kaofi whaia le leo le kawaiku ma le sauwhainga ai whai mawhonga kau mamonu. O le ikumalo Faleata ngu mele kasi vai ange. Le fio aku le kamao le ikumalo. Mako ki whapea kuai. Ia fio maia makala maia ao. O lau sunga i le kaikai o le sauginga whape foi lua fionga i mingiska. Fio mai makala maia ao o wale wha moe moe. Ia o le ikumalo Faleata ngu melkasi. O le kala lea. Ma le aranga wha lau le whae o mako leo whai mawhonga kau momoli o le ikumalo. Mako ki wha kalo wha kuai. Ma mako wha wheloa i aku ngei vaenga o le fiafi. Ia o wha peleo sa mako wha makalanga. Kako sila i le polo kalame. E mangaku walu foi le aso whengai mingiska. Ia mawha moe moe le ngaka o isi kumalo. Ia e wha foi wha moe moe a walawa fufuanga. Ma polo kalame wha ka kia luka kumalo. Ia o wha peleo sa mako wha makalanga. O le kako amaka i le ri. Me lea walau wha lolo kwai lau sunga tausimtanga ruenga. Lau sunga Reverend Panoa. O le tausimtanga ruenga i singa mongei. Sumai makala mai ao. Mo le amakainga o le wha moe moe o le kako i kumalo. E ala i sa kako sawinga loku kupo. Ia o le kala lea ma le ngaka wha lolo. Leo o uma o la tosi lauti. Ma mamanu whao peti. Sao ma sa whaing tau e so. Na iai leo le manatu o paia le popo. Mo sa le avea. La nunu atu ia whatini o tau sala. O wai le nawhatau le maina e se whamtalanga. O leo le awhanatonu le malama.
Ma tūtūlo loa le la au le tumaitai. Ua le whamoe moe ua fuai no tātou poto le nei tūlā. Le te tala aloa ia ina. O le fono whawai o le Itumalo. O Faleata o lume le tasi. I le suafa manu malo lo tātou li o Yesu Keriso. O te whata alofa ma ofa alofa atu le paia. Ma le mamalu ua awhia poto poto i le nei tūlā. Ai o mai asi o tātou tāpua i atu i le nei tūlā. Loa ngā ngai e whamanu atu i a Iova. O mea mo foi o Tutotonu i a tāu i a whamanu atu i wana suafa. Loa ngā ngai e whamanu atu i a Iova. Au o foi nei ngalo se me tasi o na mea lofa. Ke o tātou te tālu. Nganga pa i ai. O e lava o le nganga e anga tonu ai mea umalava. O le nganga lava o le koto ma le tamai. O le nganga o le whatonunga ma le malos. O le nganga o le malamalama ma le matau lava i ata. Fio maia. Fio maia e whama maluina le nei sāle. Wā le whamoe moe, o le tatala aroa ina o le nei fono whawai. Ia o ngā lava i o tangata. O le mātou tatalo le ali e, ia mātou whaia lava le nei whamoe moe ma le nei lava sāle. I le nganga atoa e vi i ai o. O no te riso o mātou wole ma tatalo i tua. Amen. Le a maua se upu me la fiongpa ia le tua. E au iei se whaasoa pupu lava i le fiafi. Nā mau mei lea kusa le apostolo Paulo nā te impale nganga o Timoteo. Ua le Timoteo lana tāpue whā. Ua whaitawina whaipua smunga fitu. Whapea lana whaitawina. Me pita isa ia te au le li. Mana wha maa losi mai ia te au. Ina ia wha ato ato inga ili tala inga. Wha mnuia mai. Ele ngāre pa ia le whitawina o la whiampa ia. Mai e tu mau pia ia te ia le inga e o le whao wala. Pai mai le au au o le wha soa i le nei fiafi. Ai peita isa ia te au le ni. Mana wha maa losi mai ia te au. Ina ia wha ato toa ina ia. Pe o tala o alo. Tala ave o le nei proketi. O le wha maite a le malo. O le wha taunuina o stasi o na manu lauti. A wā se manuia lautele o Samoa maola tangata. Peitai e iai le talitonunga. So se wha moe moe e tau la langa. So se wha moe moe e tau amata. O le upu moni e tumu itala. E tumu itala. E tele iai tala tangata. O nisi fo itala e mana ia. O nisi fo itala fai mei pepelu. E tala ole, nao se ata whae. Peitai e leita vea i o mau whamatalanga ma le ano ai o whaitio. Vau i aire whiau e te tau no o. Ma tino mai e peona i aire so. O le mea moni, ua e mwhai. Wa e mawhaia, wa o mawhaia, wa tātou mawhaia. Aisea, a wāsa ia te oe leli. A wāsa ia te au leli, sa ia te tātou leli. Leli na watu ia tau tōru poto. Leli na ia tūina atu le malosi, le ata mai māgawa. O tā leni ma le ando anoa, i wana mea lofa atoa, ma le tamau ainga i so se ala. Leo tātou sila mi o. O sila iai le awhiawhi nei. Le whamaoni le nao le tua.
O le nganga atoa na nā o whamalosi la apostolo Paulo. I lona atali wha le nganga o Timoteo. Timoteo le ngā ruenga. Ngā ruenga e tumu I lutau, tumu I whaingita, tumu I whita. Ma le ano ai o le tele o mau meses. E peitai Timoteo aua te kupole. Ua o manu malo ia me uma. Ona o le whaatasi mai o le alii i ata. O le whiau fo le nao le nei whiafu. O le moni o le mawhai e mea vai o le olanga. O na vau ia ma tau mawhai e tau fia le manu malo. Le manu malo ngā ruenga sa awai e le tua. Sa awai e le. Le tua na ia vatu le malos. Le tua na ia vatu le poto. Na I whaso le atamai o tā leni maangwa. A toa ma le tamau ainga I o toa au. Le wafu ai o tā tapisa le whiafu nei. E le tioa whai mai le whisalamu o tā wita. A o le aso ni nei u whai I o. Tātou te oli ma fia iai. Aisia. A wao le whamoe moe u taunu. O le la au lea o le soifu. O moli le whamalo le whainga malo. Ina o whionga le sawhapito le palemia o le malo Samoa. Pāpea lau kāpeneta ma le whainga malo. Malo taulanga laka. Malo le whamaita I mea le lei. Pāwhitai le alofa moni a Samoa ma o takata. E mai le mo le mau le whaiangilio I Ioane. Sai le amatanga leu. Le upu sa le mawhai o na vaia e mata. A le watino I le so. Le watino I le so. Watino. Watino. Ai whai mai vo stasio whai tau o le atunu. E le upu. A o ngā renga. E le upu. A o ngā renga. E anga sili atu na leo tele ngā ruenga nei ro. Moli whaftai lau whionga na minista. Lau whionga leo talaki I la mustele. Pape foi lau whionga ni lauli na mani toa. Leo tea polata I wa fosi. Ma lo le on sai. Ma lo le loto te tele. A wa stoa foi mauto. Tulou. Le ano ai o leo ese ma fai tō. O tu wainga. Tu wai ai le whama mwai. A o le ngāga whawhitai sa mau pēre tō wai. Ma toa pēre tai ai sia moni le lofa. Moni le lofa I le atunu maun tangata. O le upu moni e leo se mea whalea ngālo tō tinga. A ua malia le toa. Ma lore tau sala. Pāwhitai ngā I lua. Ni ngalo e tau whawhitai tere lau sunga le tamau le Itumalo. Lau whionga manu lewa pātai sala. O le so wa tu si ai lau swafa e tala whaso pito. O tofi o le Itumalo. Faleata numele tasi. O se uruai whai pule ua ia whatuina se matate fau. Ia le ele o Faleata I sa. E ala ina na Fono whawai. Te o ai le api lau tele le malo. Amuia oi. Amuia o watusi lo ngoa. Api a tatu malo. Pāwhitai lotu tele. Ai tau aina o tue whamanatu. O mea e tu sia I daru nei. Whamamua wina fo I le langi. Pa malo le lo tele. Pa iai o le tu malo I ono tu tele mo le tu tau langi. Pa awhitai lang lang. Pa awhitai li tō whai le tua. O mo whai ai o na tino mai le whamoe moe o tātou lau lua si whai ai le so. Ai au te tau watu le pa iai o le tu malo. O le tō whāna nai whinangalo ai le tua. E tausi wā tele ai le tu malo. Tō whā whale tua. Tō whā whale tua. Ina ia matala pēr whai tutoa. Matala pēr whai tutoa e uru whale mai ai manuia I o elele.
o le uku moni na ua utou mawhaia ua utou mawhaia ona o le whaatasi mai o lelu leli nana umai le malos e whaafoe ai e tātou whiau mo tātou whaia ai a mai au tātou whaio se ngā ruenga tātou whapeane leo tātou lava o ona leo ngā le whapanu e tere le tua i nei ngā ruenga manona whaungai ono Yesu. Amen. Ona tātou pese whatasi whai mua o le pese sumreiwa le kale semetisi me tali ona o saunia le stalo whamai ai tātou samu. O pese vai tā fele file mu e mutia nei ile so le ora nei o te mari maupe Wa mātou manatu yala sa mātou uia wala lava e whanua ni so fua ma mātou. Pei tai wa whālia lo mamalu. Whālia lo silisili e se malo mātou ngofie. Ina wa mātou whailoa e mamalu malo watu. Lau whainga malo na e tutofu. Tai Samoa ele ame tonu malena. Whafte tele lele iu manuia fo ele tu malo. Lona tu te tele mauna i tu tau langi. Whatasi mauna tangata me mātou kumara. Mātou te langona i le loto o mali. Ma le nganga u whaafitai. Ona o lau whaaro alo i o mātou tangata. O mali e malo whaafitai le pulei. Mea uma wai whaia ro mātou rola le ri e. O mātou ioe o rola wā lofa tu noa nā fuai. Tai u whātau muina nei whamon moe tāu. Tāla aloa ino nei Fono whawai i Itumalo Faleata nunga tas. I le whamoe moe ina ia mawhai o na ati ina ina pēr le Itumalo i sosa tafa o manuia. A wāle rumanai o Samoa mauna tangata. Le tuai ana lesi anoa ro fionga na ia te wata. E manu mātou te leo fia maori oli na nei fiafa. Wai le mo fai foi on tu au no ina le ali o lo langi o matu fa. Ai mo moli le nga fa ftai o no lo au te ta. Ni tapu au ina ile so fua mo matu goa. Le o matu poto ai nei malu. Mo matu mo moli fa ta sia tu le nga no le fa ftai to. Me uma wale le me uma o matu mo fi. Ia fo i lava e fai ma vi inga o lo. Amagalo matu le asa i mātou le onga i se maamisa. O mātou ka talo malia whenolo whinangalo le toto o mātou rio Yesu Kiriso. Na malingi mai lungo le santau re whama mai nai. Ka sau nai o mātou tangata le anga mare le i o uma. Na ia maua so mātou whamangarina. Toa i se ola fau, se moe fau o mātou wola whare whātou tua. Mātou te ngangu e pia mo o e māpia. Ia rofa mai e le whamanu moe o le fiafi. E whamanuia i ni staro kapeneta. Mātou mafuta e nei tu lale le io no le whamanu moe. Ia maupea le tu vai malotu te le pia mo whantua tua. So fua le tua e o le mana ma le malosi malawa e whatonu fo lau i o mātou whamanu moe. Na te mai e le poto maleta mai o le malama. Whatonu ai o mātou alau malama. Malo le e le ngā li mo whaipule nu mafia anga te tasi.
iai pe aluaga lelei maufamiaga lofogia Samoa le alii lona ao tetele i mamaoni mala ma ni fainta ia afe mai aufamiaga e tumauiluga o Samoa ma i matou uma lava o matou tatalo lea lava ia keriso le alii ma le faaola o matou ole ma valaau atu ai lei luga i matou uma faatasi ma lou atunuu ma ona taitaʻi lou manuia ma lou file mu le atua le tamā le alofa sisi eso Iesu Keriso le alii ma le matou faaola le mafutaga fai pea ma lava agani tumau ma mafuta ma i matou nei se o le faavavau lava amen. Mana tole o mai ona tapuile sa ilangi fa utu a folau fo i le vangana o wale tupu o le ola ma le soifua tapu ele nei a fifi o fa utu lava fo i le selefu o wale taulanga tau muli le atua a le tapa ausili o le ola ma tulu inga o le lalolanga lau sunga le tausi mutanga luenga lau sunga pa noa wale kale sio meto tisi sino monga nei o ma lo fai o le faiwa le lava wa e fa utu o le fo i wa sa fa auti le utu ale fai mea wa nganga na ia sa afi ma fe i lafi le afifi se o tatou taupati ma tau moli le soifua o lo tatou Itumalo o Faleata numero momoa o fa ma lo fai o le faiwa so matu leo anga le leila tua fa utu pe le salefu fa pe na fa tang tu pe nganga i tele wale tala inga wolona fina ngalo po ia awa se ola mo Samoa ele ngate leo wana fa nau wana tupulanga lalo ngawa olu na yo Samoa mo na teta sau si taimi amuli fa pe na to atu se mtu palpala ya wa u fai balofi a wale nganga to fa sufi ale nei taimi peo na yaile fa solonga le tato por kalama o te wala au fa lo atu la ufionga le o talaki la mustele min stao tina mata maita ya mo lau sau noanga au tu wa tau toi fata ma longo i fatunga le sa o le ola ma le langi e ala le sa ni nga lotu ma le auto mutawa le sunga i le whengainga mo i tatou i le lea fiafi wala ngona fo le malosi ma le lotu tele i fiau fatino malo i lau sunga i le tausi mtanga alwenga mo i tatou sa ni nga lotu anga le leireri i lau soifua tautua a wale tala lei o tala e masani ai le Itumalo le nei maula ele fai mai a sou matapisa fulu a sou sala ina sou a wana to matatalu ai ti o tati anga le aloali mai muanga nai Faleata le le fiafi malo tatou felo inga ua mamalu mamaolunga a ua sula sunga i le taitai o sauninga a fio le taitai Fono o le Fono whaamai tainane le Itumalo i ono muli uma SS pa pea foi pa ia whaamalo le fio install kapileta la o fio ma foi le taitai Fono le vaang whaapufai tainane Samoa o potu pa ia masa
O lea ua li poi tua o le pea ma vai tangutu. Ia fio ai le tupufia. So li i mta mapa. A pea oe le tawa itu ma le saufa inga. Ai o tua fo i vai ala. A wale sua le tama le fali. So li i man mutua o patau ave. Tainane o lua une manu le ua. Ma upu ia vai moso. Ai a oe Faleata ma le ngafa. Ma lo i tu au maros. Te tulou na lava. O le nea fiafi, o tātou o whanga poto e mori mauina le wharu wharenga, o le Ofisa Tutotonu o le Itumalo. A wāna ngā ruenga whātino mo polokalame whāta oto, mo le manuia o na tangata. Se whaai longa, o le loto no tasi ma ngā lulue whātasi, tau sili mo mea o pita sili o na lei. O mori mauina foi le lea fiafi. Fai wālo filima o le awhionga le taitai Fono ma le Fono whāwae. I le mamanuina ma le whātula nganga o polokalame ese. E fisosani ma rosi ai. I te tee, ma tu i ti tia lui tau. O lo whea ngai ma tātou tangata i aso umma. O nisi o nālu o neilu tau. E au fia ai sa wanga i tonu a inga. Whanau wale o a o onga ai whātau o loa i le ala. Kupulanga a fia i sori ngā tula Fono. E mese o le nu mele o i lato wale o maua ni ngā luenga. I ngā lulua e fisosani e tausi ai o lato a inga. Ma le tele o nisi lui tau whapena. O le ute a toa le nā o le neifu o fuanga alualu mao lo tato malo. Ngā o le mafua anga nāno. Whaatino ai le nei polokalame. Ina ia whaatino ai ni atina e tala whitaui. Mō mana onga o le Itumalo mauna tangata. A wai le nā ma le laina. Ese umai Itumalo mō lātou tau ma mana onga. Ma o le mafuanga fo le nā, o le tau mawhainga le malo e ngā lua whaatasi ma le tātou kumiti o le Fono whaavai. Ina ia tūrei ma whao ngā ina le tātou polokalame le nei, a wāle manuia la tele o le tātou Itumalo. O le au ase e le sā o le tātou Itumalo, ma o whanga solo fo i ana ngā ruenga ati rai. Ai o le tatalo ma le tualalo a le tātou malo. Ina ia usta ia, mautangia, ta iala mwhaina whaavae, ua mai au na whaata oto, ina ia mautinoa, solo le pēr whaanga solo solonga, whaanga solo mai e foi, ma le tātou miliona i sautanga te tasi. O te fia whaatau aina i le ia mare malu, loto amale ia o le atangi mai al malo, na ia tu lei le tātou polokalame le nei. A tolo a tau si le fia o lea waru nei le sifuru le sifuru fitu masina talo se ei mai al tātou malo le ia le nufoa. Ia o le nei lava o tau mwhai lava le tātou malo ina ia tu lei atu le tātou polokalame le nei. Ina ia au sialo le wha moe. Tele au ngā o le polokalame i a tātou. Mea ese peo na o forsi atu. Tu malo whapenei tono tūtauranga ese fo o na mana onga. Peo na o tā ua, tūlanga o le tupulanga tala vau, le atila ena o tupulanga tala vau, le atila ena o a onga. Ia maua ele, e ta maiti umare, le poto mare ata mai, ina ia mawhai ai o na sue a lātou ngā luenga ia matulanga whapena au are le lumana i o lātou ainga. O le manulau tina o tātou malo, o le tilo i le wha atina enga o le soifua manuia o tātou tangata. Te leo isi taimi pe tau awe le wha moa i atinai. Ai te pe tau whātau siu a ngā i le tūlanga o tā tia ai le soifua manuia o tātou tangata.
ai mese tulanga tau soifua maloloina tulanga tau aonga ma tulanga tau le mafatia mea mawhai mai le aso ma le aso i tonu le ainga ma mafua anga fona lea o lo tulai mai ei tele o whawhitauli lo ngafa mi tātou ai mese lama i vaenga o lo tūtaulanga i Taipei o le tātou Itumalo le nei Faleata. O le lui tauna mo tātou i le taimin nei o le tau mawhainga le tātou Fono whaavai ngā lua whaatasi ma le tātou Itumalo ina ia o pongi le tātou Polkalame ina ia sao mauri le tātou a moe. Lau whiaunga le taitai Fono ma le Fono whaavai tau tua nāle nei manuia o tu ina mai ina ia whaasoa tau marufi ni malelei a wā Faleata masona manuia ia awana i whaapito manu ia tas ia fuafua whaatasi male atua ma ia whaia mea uma male alofa lo tātou Itumalo le tātou maua le loto mutasi lango ai fuafuanga ua whata oto le taitai Fono man Fono whaavai a wāsa manuia o le tātou Itumalo. Tā ua foi lau pito la au o le whautua matua lalo. Ia ia fo lau pea i le malu whaiva o le taitai Fono malona a wa. Ia ia aua ne ngalo a fia siona vao. Lau whainga luenga tofia le atua. Mala o mia la o tau ngā luenga mala o tau lango. Ma al wha mautino ina lea. O loo i ai le wha malunga mana le atua i nei taun whainga uma. O la au tau ngā luenga pa ia. O le awhasosoani tele i le au siaina o mana onga o le nei taun whainga. O le tātou sā whau tele. Ma o se awenga ma pe aso so tau au whatas. Pamanuia mai le atua i fuafuanga uma ua fuafua ma whaporoklameina le taitai Fono man Fono whaavai whapea le tātou Itumalo ina ia whataunuina ina ia au ngā mō tātou tangata. Lo tātou whatasi fo i mare i tanga nuanga tina maitai na tina e o lu uma anga whasotai maitai kule malanga au whainga ruenga o i lātou ia. O le anga lua whaatasi ma le tātou Fono whaavai ma le tātou Itumalo ina ia tūlei o tau mwhai ina whaangai oi mwhaatino o lo kalame o whaatatia. Ma wale tō whaapaia lau whainga leang paia le atua ko ai tō whaamare moe i te mari mwhaina unga o le tātou Itumalo. Ma wale tō whaafitu nai le whionga le tātou Fono ma le Fono whaavai whaatino ai au tō whaiwa. Umalolo ina i le alofa o le atua. Soifua. Ia toia mai tasi ase pati tele lawa nale moi. Wangana Tatalaina o tanoa o paua wale. Pio lana fionga le minister o tinama te maitai. A tina o nuumala manuia o Samoa malaulangi atoa. Wa malo Tatalaina, malo tanoa, e lava pa ule vangana. Wa pena fo ina fonga tau la ile nei fo Itumalo Faleata mua. Se wa mea wa malia pese ngai faiso mato Itumalo. Wa pela ya tali mau pele Itumalo mo nisi fa mo yama nisi miliona mo lumana. Al time nei. O te wala au fa pitoa atu i lawa fioma. I minister fa toanga. Lau whionga la auli o le mali toa la o tea apolata i wafos. Mo sauto matau wha aulu a wale. Wata pui o le Itumalo ma lau whionga. Ona wha se e tu. Ai leo le awanoa i le saunanga muli o le tamao le mato Itumalo. Ma le nganga wha ia whaafitai mo lo wawanoa. E le whaaluaina le malelenga le whionga le minister ia le Polkalame nei.
O na o ngai o au te o tātou tai au man whamoe moe. La le tue o fo iso leo. Pa ia o tātou I Itumalo I o na tulanga whalupe o leo wa tā lolo. Ia o te le lopo le alme whina ngā loi manu le leo o te sau pe whaisa upu. O io lea ia e alua lei a whalolo. Salo ono le fo te nofo I Faleata le mafuanga lea. E paulava le tala o le whamalo si au. Ia ma le whautuanga le tātou Itumalo. O vai ala, ma le pēr ma vai tangutu. O malae sa ili ai le tofa Samoa. Malu ai le Itumalo, ma sa ili ai, ma mauai au mai o malo. O le langona na le na sa uno atu ai le fionga I le minister, tātou Itumalo oe. E tele aso e le lau aso e tele fo I tai au e le lau tai au. Aure nei vai tau o le tātou soifuanga. Tātou taunu wai le nei por kalame sa tātou le whaia mua mua. O le amai o se miliona I o tātou lima e whai e le tātou whasoa. Ai le tasi foi le miliona, e 5 miliona le nei no fo inga. O le tatalo la nei o le minister o whātua angam whainga whaiva. O le taitai Fono foi o le tātou a inga whātua tua I le tua Samoa o tasi. O lo I nā le tō whā ma le uta. E le fau I le tātou Itumalo le lufi lufi o manuia. E le fau. Le anga o tātou māsani sapo manuia mai le tua. Au wala ese. Tu whale nganga, tu whale tino. Ai ono le vai tau nei o tātou fetu leni ma le tele o whawhitauri. Ia aua tā pena e le tua le sosoani whale tino e sosoani mo tātou. Le ana whaololo maau atuai le fionga le li minsta. Tautua nā le tātou poloketi I auli masao. Ia muri tai I tua lalo mawhautuanga le tamaitei pule ma le tanga luenga. Tina ma tamaitai. Ina ia uane I aise sene tasi e mai maua le afo le atunu. O le mai nei Faleata mua ma avatu fo I le mātou fo Itumalo. Ia, pēna sa nol whawhenga inga. Ia tala o alo le tala le neim poloketi. Ave lunga ave sisifo tongi I fafo. Tongi le sami toe a mai. Ia e ui o lea. Vi ia le tua o leo whatau nuu lau tau maut. Anu ia o tau la o fionga te Fono manu le ua. E pa ia lau tau fale. Le anga le fale e whawhai le leie o la o e ave le ola mo le tua e whawhelela. Ia e whawhtai le tua o maua so tau mauta le lei. O te talitonu, na o tonu le leia o le awhai te tonu o le tātou Ofisa. Talo foi lea e vatul whamalosi la uwhianga e le te Fono e le whai ngofie o le manao e te levabe. O le manao e se se ai fo. Ai e tautua nā le lufi na mea le lei. Le tātou poloketi ina ia avel whamumua ia I lātou e sili o na manao mia. 5 tausanga, 5 miliona, Faleata mua, e le tupu mua le mene nei le tātou soifuanga. Ai tātou whawhetai le tua, o le tātou tō whānae, pe iun tātou wheloa iai e le whai al whai ngā palota, a mai whātua tuanga Samoa, o le mea le la whai, o lea u whātau nuu I le so. Watu I o tō ao tō te whiri ai po wāni ati na e manui ai, lo tātou Itumalo, ai paua leo le tau le mau. Ia alo ifo ma whaasoa 5 le lei, ina ia tau nuu le tau nuunga le lei, e manui ai o tātou nuu a inga Itumalo e mese le kālesia. Tu e whaleo ina e fo le nganga whaaftai la uwhionga I le rifai pule. Le anga o Faleata mua I ua I seselenga. Yo le nganga whaaftai le nā. O lo tele mano noa I tātou whungala au ese inu. O la e tatala le avanoa. Ai ia popo koko whai tō sto I ngā mea whala waina. Whala utau mo whamata. La e avanoa mo nisi o fufuanga whaatatia o tātou Itumalo. Ia nei aso. A vatul whaaftai mal whamalo mal whamanuia. Ina ia e mal manuia le tātou Ofisa ma fio le tua. Baua le tō whai la o fionga te Fono.
ai mai se lau whainga ruenga atoa ina ia manuia le tātou poloketi mo le lumana tō whasaili ma le tō whamau ta pāu mainga pai nane whare Upolu tō whinga manuia le so tō whamau wale sunga le whawhengenga taulangi tātou mafutere nei aso e tō manu ma lo walo whawhare le malu i tonu Faleata ma le ngang wharolo so i fua mai manuia Ya, whātaile tō le tonoa i lau whionga le minsta i whaingatā tātā ngawha oio le tamo le eli wā le whale tō masanga o lau sa ilinga ya, manatu lea masalo la lua wa se lua ma mato whaipule tū nei ma mato whaipule mato i Itumalo nei ya, whātai whātaile tō whasa ili whātaile whaamalusi au a se whatu e tau whaatupu a wae susufi ai pena ngalo ia ma ngalo o ai lo ma tu wa tau avia wale nei Itumalo ia fa pena lo ma tu topati a wale fa nga malo mo familia sa pena fa manuia le tu la fioma tu lo ile soifua mo le ola a pena fo au na wale to mo fa ngo so ta Itumalo ia to puia le tu le malo se fa sili fa tu mo le nganga ina ia tau avia la lo ta tu no ia le tumu le mo pe no tato ia le nei vai tau le soifua la fionga ele tomare Itumalo la fionga manelewa ya moseli poti o tato Itumalo ia mo nai masina mo vai nei no foi ya lo wa no fa au nei la fionga ia no latu ele toe asilia se whamtalanga o lewa sa nole whango le asu ia o tulai atu maleawa me whaaloaro na le tula ia e whaifu se whamtalanga ia wafo le tulanga ole tatu Itumalo e mumua no muli langa whaftai lau fiu o sunga le tosi mtanga alon ia wafo le tatu saunga lotu muli langa whaftai i rua fionga i mista ia wafo i saunonga matamu fie ia le lawa le moto le pau si le fia tato Itumalo ia mas foi e fionga i mista ia mese le mista le una le loketi ia mesi le whaftai o lea wa o te wawai atu ia o le fio mai ia le fionga tamata i pule o le tanga lengo tinam tamatai ia mese o le whainga lengo i wape o lātou a ia man lātou Ofisa sa a mai e Upolu kalame le tau e fufuinga o le nei poloketi. Le lau te mantuaina o le masina o topa e lua whenua tasi sa a mai e se sa popoinga le tanga renga i Itumalo te tasi na ia mataloa na o e sa ili ni Ofisa. Ia sa matou sita iai. Lea sa tasi e loa e le whinangalo le komiti ia maise o le pulenga ina ia sa ili se whanua e whatua i se Ofisa fau ia sa matou whatino sa matou sa ili i whanua tau de malo pita iane e luan whanua sa matou asia ia maawatu le tau sanga i tai ita iane ia na te ena mai ona wei ai ia nisi o a inga ua nisi o mai ona ta tiane ala tu ta sanga e ona sa tasi e loa ele komiti fa foi ia mesi o le pulenga ina ia sa ili se fale tu moti e fatino ai ma fatu ai ma tu Ofisa ole masina la o in wali le lua fe ma le lua le aso su ma fitu ia sa mato sainia e loa se ma lienga masitasi o company e ona le fale le sa mato lisimo boai inga uta tu i lo pa o ia inga le mato lisi e a fe val se lau le masina
O isi ai inga e se fululua masina e mātou te lisi ai. Ai a mai ar se fululua masina e mawhai am tu e whaawau. Pe a whinangalo iai le Itumalo. Pe te iane o le sila le tātou komiti. Ia e whaisi la tito e whale a u whaisi tamutā. Bele na e losi tō whaabas paututanga e komiti ma le ulenga. Na ia to sa ili se si whale tau whirolo atu. Ia lea laua uiei le otan nei ia leo tō tātou au whanga potu ai le nei e fiafi. Mōre si na fia ia le maotan nei e ure e ona le maotan nei ia o whionga i ari whilela i Sangato Iosefo i lotu pā o i arafua. Ia o i lātou nei e ona le whare nei. E lua māsino o tā ofi mai e nai whilela ia le whare na mātou tāpsanga ai. Ia pita iane, ele i uma ia te furulua māsina lea na mātou risi ingo tā. E mōni le ngā whaftai whiunga e li whilela. E mōni tā ofi umi ina o le whare le lua māsina mō mātou. Ne mōni le ngā whaftai o ia ingo le lisi. E a whenima se lau le māsina. E pura sa oloto mātou le umi e mātou te nofo ai mātou risi ai i. O nisi ai inga e ini mea mātou te māna o e sui o le whale. E talia man whaftai e whiunga e li whilela. Ia o lea na mātou tārsanga e whia mātou te whia soia le langu o le whale. E leo tō si sila ia le lava o mātou valia i le lanu e tala whia ngai ma tene Ofisa o Itumalo. Ia lua ia o mātou whapi ia fwoi mani e maluru wa ele i e maluru o le mauta nei. Ia toru ia e whamalawa e mātou ia le lotoa ia ma isi vaenga e mātou te mana o ai. Ia o vaenga nā o le tala nai i winga le tāturu Ofisa. Ia lewa vaea o na whaatuina. Ia wai ei fwoi maluna whailoilo o ilunga i vaenga lea. Ne mori le ngā whaatai i le komiti mo le sai i linga. Ia lewa tāturu ai le nei maota mātang o fie. Ia e le lau fwoi o le tātou ta ape a pot. Ia o sila fia fwoi e lua whionga i mista ia maiso tātou Itumalo. I le whaatulanga ina o le tātou poloketi. Na o whionga i le mista le Tutotonu i le poloketi. Na o whiona le o talaki. La mosteli. Ia whapea fwoi lau o whionga i le mista o whaatuanga mwhainga whaiva. Na uli al male toa. Ia e apea fo il paia o le tātou Itumalo lau sunga i tosi mtanga riva. Ia maiseo Samoa poto le nei tūlao le fiafi. Ia mātou te manatu. Ia e tau whaatata noanga o le whaatinoina o le nei poloketi. E le komiti ma le puri whaatonu. Ia e mātou te manatu e le whaingofie. Le whaatau whaatulanga ina. O le whaatinoina o le poloketi. Ia o lea sa mātou tāsanga ina ai la whionga i le mista. Ia o lea lava sa whio mai la whionga i le mista. I le mātou Ofisa. Ia lama atili nisi o vaenga o le mātou poloketi. Le mole lea ngā whaatai la o whionga i le mista. Mo le tami sa whaanoina mai nā. I la tau sanga. Ia o ar tau whaatinoina ma tau whaatuina o le poloketi. Ia ma o lea laua mātou o mai o na mātou muri te inga uma ia ta iala pe o na tuina mai e matanga renga ia mai se foi o diso vaenga sa o tātou whasoa iei mana o whionga ia lewa lava mātou te muri te ia tūlanga uma pe o na tātou tamnoa inai le mule atoele ngā whaatai ia mai whapera le whaatinoina o le mātou poloketi. Ia pe lava ona sila fia. Ia e leo na mātou a mata mai mea te tasi. O na mātou a mata mai i beta ua onga. O vaenga ia leo wao iei a le mātou whaasoa i tusai mare se leni ua tu ina mai. O mātou o filfilia e le komiti ia tūlanga i awa onga ina ia o iari sosani o le poloketi ia maisa lava o tūlanga i
tamaiti a ona o le universite ia mai se polisi mo lunga ia le o fatatia ia le mato komiti ma le nei Itumalo ia le selau 5 afe e fa so ma fa a so ia tuai I matua ia wa ia pile a mo tamaiti o le luna lua ia wo foi le fa soa al komiti ma le kulenga I ainga vai ia na tautu silifio malava ia tulanga o ainga vai ia o vaenga e au no tuele fasoa e meu o tangi vai o a umanto inga mea mana mea ainga e le lava le tamau ainga ia le o tuele ia le fasoa ale katu atato komiti e se lau 5 afe ia le o fa nganga mo le vaenga lea e wo fo ele fa so al tato komiti I le tulanga I tau so fo maloloina ya si le fia la fo e el tato Itumalo ya vai no uma e mana mia so sani me tau so fo maloloina ya e ai ya mo fo fata vale ya manisi lava tulanga e mana mia mo le vai ngale ya le wo ye se le e varus fuli mafita la ya le wo fa nganga mo le vai ngale ona tata o mai nei proketi taitasi e ole fawinganga famtalanga ia o proketi taitasi fo ia a tangata taito tasi ia leo fa nganga ia I taimi ona fa lautele atu leo le vaenga lea leo fa nganga ia I komiti le selau 5 tala selau 5 afe tala ia mo le vaenga lea proketi taitasi o Uloketi e fasino I falapotonga e au talvo unu ia malisi o vaenga o falapotonga ia leo o whamanga ia le fitu suma 5 afe tala o tulanga I uloketi a tono tato Itumalo e ia mana onga lautele ia leo o whamanga ia ele se lau 5 afe tala ia e tasifun manu leo o whamanga ia ele se lau 2 afe tala ia ole o le talanga atole o se leni ia leo mato tau fa ia le se lau ia le valu se lau 5 afe lea ia a manatu ia le vaenga le fa mo mai o le am fa ina fa tino ai le vaenga lea ia ma o le fa tino ngala o le mato kuloketi mo si fia lu o fionga ia o le nei Itumalo ia e fa ia tele o nu e o fia tono nei Itumalo e tu sama se fulu lua nu o a fie tono le Itumalo ia e se fulu ia wa e fai asi to tele ko tangata o lo lofo ia ma fai mai tono le Itumalo e o manatu le komiti ele fai ngo fie tau fa se ngainga o poloket le la o ia ile manatu le komiti ele pe o nisi o Itumalo le e tu fai ainga te tasi manu taitasi ia vaenga o poloket au ele fa penala le fainga o le tatu Itumalo na e faisito tele le te wale o le tufa I se tasi o sesi ainga ia ona le manuia le o tatu poloket au e ele manatu o tatu komiti ma le pulenga ia o ia le o le tatu Itumalo o lo fia mana mia le poloket ia ele le fio mai tatu Ofisa o tūru nei I fa tumula pepa ia ma fa apo ani me o lang poloketi o mana mia ia e fo ia inga e fo ia vai le fata pula o selengi e o ia I ma o lau poloketi ina le teu fa pe ai e o lunga se ainga o watu ma se fuafe le ai e fu alawa ia le selengi o lau poloketi I lau poloketi o mana mia ia pe o le vaenga na le e fa ilo atua tatu Itumalo ia e le o tawhia lava o e te fio mai ma su mai tatu Itumalo I tatu ofisa nei ia e fa tumu lau fo ia ma le senga po wale tu ina poloketi te mana wai ia pe o nai vaenga ia e fa ilo atu tatu Itumalo ia le o ia le fa tulanga ina ele tatu komiti ia fa pea ia le tatu Ofisa nei
ia pe se tala atu lea ma le nganga whaaloalo, ia mure atu le nganga whaatai i le whiunga te mai te pule o le tanga leo o tina ta mai tai ia mo le tau au fuafuaina o le nei whaamoemoe, le mori le nganga whaatai lau whiunga Dr. Mema, ia whapea fui rua whiunga i ni star, ia o le tala lea ma le whaaloalo, ia mamia lawa ni lea fiafi, ia mamia fui le tato walo atu, i sa pati na so atai au, so fua mi mbia. Ya, malole. Malo so no la ufio ngale, toma Fepuari. Ya, la tala me fa solo le tato fu por kala maneya fifi, mana to me umalen so no ai Fepuari. Ya, ono le pawale le Itumalo te lea o Samoa atua. O Faleata mo ta la fo na to fa umesa ma to amiu. Ai o te wala au wha alo atu I lau fionga. Lau fionga la uli o le mali toa. Ua tasi moe moe le. Komiti wha foi o nei fu Itumalo ma le. Ia, se e a fio mai mai tala au mai. Se e wha ulu whale ina nei maota e ala I o te ino li pile. Se I tulo ma le nganga wha alo alu. O te wala au tu foi le I tūlangi o le tātou wafia. Pe ma whai ona lau tū mai luma whale nei. Tātou pungi whatasi ma tātou ulu whale whatasi. Se o tau si sira mai moa. Te le whaaloalo e le po te Fono tātou komiti. Ai mai se fole pa ia maurunga o tātou Itumalo au manatu. Ia ua lava launga e whai ma whaaloalo nei asu. Ai la watu lava noa I tātou tama whaneanganga, tai tātou sauninga ia. Faleatua o tātou waso o tātou whamemoe, tātou samatuai lau nama. Tau sintanga renga ia whai o e mata sui. O leo whai tau puna na ala li pile ia o lungang whalaro. Ia, manuia tātou hintu. Mai kala mai au. Iyo Itumalo.
Nora.
Mangaku e kua kako sa paki le so atai au e foi fofuanga ma por klama foi ke mo foi se malo longa al kako malo ko se foi le suga al fa fenga o mangaku la ka o ko ye ele o Faleata le monga singa pe Upolu la ka o kianga mo kwale mosu na mafuai o maua le ngol piko nge o singa monga le wa yai le kako mau ka pe o masilisila o ki ai aunga malfa mo o le so o le fale malonga ango fale le wo ko silisila le fale le voi ko kele silisila le ango fale o le fale le o le ofisa le o kako wa me o ko finga le ai fa ka ula ma yai o ko mangaonga o le ango fale o i mākou o le komiki a fionga le kai fongo ma le laulau o le ango fale ngā o le kako fale o alama mea kou ki whingalo e ai o mai kako kalkalangoa whafkaila i lea kua le o kū le whaila o le fale ngai a moa wha mai lau i ula e pō i koa a le o kou silisila i ai le so o mga kule e o paia wha le malo paia fale kalesia paia fale akungu ngu aku fakinga ko sala le wo uma fakalai ai le fonga laso kalenga ya loku ma le felo kusi ola le koyo ia se fam kalanga ko manga wo au lava le nganga le so le molia ko le fafkai la fio mai makala mai o au sunga le fafenga le kalesia ale kako kalesia ngei singa mo ngei kausim kanga luenga fafkai mo le upu folfola o falai au o le upu e fa malosi ai le fale lea ma le ango fale o le akako ngā lueinga i o fa pele o se fam kalanga i le koe o a se upu o ngai vai aku i o a sa ufu le whekua le kamaloa ai ngana nganga fafkai le fiu mai makala mai o ao le kako malo sunga le fafengainga ia pa ia foi o le kako ku malo kako poko malo le kau fai mai awar ngai fa moi moi ia fa pelea ia lo mai o le ase i kau fai aku le kai fongo le komiki ma le lau ngai ale kako ku malo fa Faleata ngomel kasi la ase fa lo alo wa fai kau lava i kala masingi ia kako fa moi moi ngai as lau sunga le kausi kanga luenga malo fafkai mo le folfola ia o loko kele ale kai fongo ma le ofisa ngei ia wal fakingoinga o le ngaluenga ia ma le fa moe moe o le kako ku malo ngau ia le fakamali i o vaenga ese le ama sa sua karisua ia o ia le pusa papalangi o fka ia ko ile ngeke kamali o le kofare le sunga le kasim kanga luen sal kofa ya molmolia ku le kofa la o ke kusila ku puelo sa kasim kanga ya la o fionga mingiskao mai kai so kai nga malanga manguia ya alo mai kam fai aku kai fongo mal komik fa kamali kula nga masangi o ya mamsa oria sauli soa so ka soa ya o ele pusa apa palang ufka ya kule alo kingela kaya kule ielea moriaku la kofalea fionga le mingiskao maka
ia elengi ke kusi pa ai o meu sau ngia kumiki ai role miskai so elam ke kusi ia o feonga le miskao fakwanga lauri ia mo moli le fa malo ese lo fie ko o saunga foi ma lo misa mo kuila e ia fai ale le ia alo mai la fa mari mea uso e ke ngalava ia kule a momsa kai ukula mai a se uso o lau ki muia wa malo sier ka ko vaenga ia uska ia kule magi ke kamari yo ko fale la ufeo ngal minska yo lau ke kusinga o ko ngola account ke alua kala i foi ia ia ele kue lalo le mako Fepuari le mako Itumalo o fale ngoa mo koe a mangulileua ia o le faloalo lea lenga mangulileua o saugia foi ele kako komiki ia kulanga masangi a momsa o iai marisoa karisoa ia o fika ia ku foi le ngi ke kamali ia o ko fale a no feonga le Fepuari ia o lea ua iai mau koukai moli a koe koukai ia lewa ka penga koe komiki ngei ua iai mango le lafu ma whauri mpalusami ma ia mele moanga so le pai ia o ngawa a koko umai ngā mai le whaife au saule mingisika a musikele ia saule si a mingisika ia fionga ia lauri ia male fionga le Fepuari ia mkanga luenga o ki ngā muka mai kai ia le fua saungia le komiki ngei ia le koukau mawhikanga lea ko mawhikanga le Ofisa ai de Fagaloa ia le loa le kako Umalo ia a fai wale whaasopolia lo ko sirisira si kamwhai atu ia wa vai fo ia le kako komiki ngei ia e karikongwa ia wa whaoloinga kako le karo le sunga le kausim kanga luenga ia mole kako wha moe ia lewa kala kako Ofisa ia vea sofo ia nga solo mai loa mai o ko manga onga elengi wa whaangoka elengi fukuaka eka magisi amea ia ngau siau ko mai ko nga ka pise ka folo moka ma fa penga ia ongi ngalo a fai le fa mari inga ile vaenga mo ko ma ku kam fai ai o le fa solo mai lava ka ko milionga pe o sa ngo ia le mingisika por kai fo ia le nge yaso ia kala fileri ka ko ma vai ia lo fangia le ko fa la ala ma kui ma ngau ma fa la vea au ka i lo ko sui foi ainga ia ka ko fa ngongo mangole aso ka or sa pat pa ia le ko ia ko fa mongia nga mol ka ko ngu ia me se folo ka ko malo mga ia ka ko fa ngau mongia le yas ole te kalai unge ha ku le wa ai fangua la ka ko kenga sa e fa ngo ka ya o mau ia ile ka ko kanga lol mau ia o se ko fa moli fo ile pa ia male malo le ku malo ka ngei e foi le mangaku o lea ua moku le vasa le sunga ulanga le papa ia u whaalo longa mau o lunga ngi aso lea ua koko kele sila mai mo foi le malu o le ia fionga i mingiska ka pingeka ia o ia lawa lea ua lea fio o tomai kai pāre bia mingiska ia misi foi whai ngā malo e kula ia maleava ma le mingau kele whai maleo ma fonga foi o ka moli o fionga i mingiska ia ma le mtanga duenga whaafitai ale whaaloalo maurunga lea ua ukea malo whaafitai lea ua whaaloalo i palpala malo ia e ale tonga lea ua tala i lea so
moni atu le nganga whakaitele. Ua taunga ne yaso. Ia ua e whaia le mea siri ne yaso. Ia olono tō whaia ia meise le whaia le Itumalo, le whio mai o whio ngai Mista. Mista mtanga luenga tina mtu mai tai. Meise foi le whio mai lo Mista o whatuanga. Moli mawina le wha mo le yaso le Tatalaina o tatu Ofisa. Moli toi le nganga whakaitele lava. Ia pau lea, ua nao se mea alofo whatau wa. Saunia le whio ngai Mista. O le tatu malo na le afe tā la. Ia wanga lima ai ale. Mo le tatu Itumalo. Ia le mese wha mo runga le yaso. O le atu le nganga whaftai. Sau se taimi au liuli. Ia. Sau se taimi mulmuli ia. Wha umo tatu kala. Tatu tau ma vai. Anga le leile atua wha mo runga tole le yaso. Le mese sa pati atai au. Mau al tō whai pa ia inga. Le mese tapa au. Mo foi le wha tō tanga. Ma le launga i. Whale Upolu tōwhia. Ia wale la tu fatua ina tausi o le polo pui pui, ma le vai fafo, ma le vai fale. Ia wale tatu Itumalo. Anga le leifo le atua maua le tō whale langi mai le sunga le whawhia ngaima. Ia wale whale le palu tatu Itumalo le. Anga le leile atua mole soifua atai au. Sapati tato lia le manuia. Kei pēne vi mai le atua o se mātou whamtalanga lea. Ia, o lo lafo lea le nea fiesta. Alof kalai wasa pesa ngofo ilingi lai ngolaso pe alo fonga ma fonga moli wal ka ko malo e bigisika e mesel makanga luen ya ka kiu lo sa le wef kalai ya la o va ko sa le fu ko malo ya e ka fonga ko fa malo lo yo le fai fonga lo lof kalai lo tano Sintanga luenga mo lo familianga Tatu tal Leisa me lilo I lo sa fanga le ni tula platu Matu wa matala wa lo matu ke fula matu fai una umoi lo lava le na matu ta api mamalo lo le yasu matu ta lava fanga lo e martia le soifua matu wola yo awa le e tu mau mai matu mo lava fanga yanga ile mo le tu e lo posisi yesu ke so le li mo matu faula e mo matu ta fe pe mo lava ngan pa mangu mafuta me matu nei se yo le fa va amen amen ya fafta ya trishu tau simtanga lo ya sei mai se ka ko fa manguia kasi mole kala ingol ka ko ofisa hebit ya manguia la fiaf ole ka ko va ngale au po tv ya o sa yo le we ko ka ile o sa wi ko mi ya ka ko tv ya mire ya ngawa ile ko ya manguia la fiaf. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why.
But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water. The taste of nature in a bottle.